No nii. Tõin pani Pemmi käima. Põhimõtteliselt ma näitasin teile siis kolmapäeva päeva tegemisi või õhtu isegi. Ja neljapäeval ma olen Dünos selle autoga, nii et nii kui lubatud, nii tehtud. Tegelikult ma käisin temaga juba ka tankimas kütust, kuna paak oli tühi. Mul on siin komme, et lendid toovad autot tuunimisse ja jätavad tankimata, aga ma ei saa neid süüdistada, sest me ei tuleta neile meelde ja ilmselt ei ole kõigil kogemusi, et kui sa viid diagnostikasse, remonti, seadistamisse või mõõtmisesse, vahet pole kuhu, pane kütuse paak alati täis, seda kütust, millega sa tavaliselt ka sõidad. Nii et käisin tankisin ära, sõitsin, muljed on päris huvitavad, sest et tegemist on ikkagi 1990 aasta M3-ga ja käigud käivad teispidi ja sees on tegelikult isegi suht sarnane tunne nagu mul endal, mis mul oli, mis aasta see võis olla. 25 aast tagasi, kui mul oli E30 BMW ja aga mul oli muidugi palju võimsam, mul oli noh, okei, kilovati poolest mitte, aga rida kuus ja häält tegi sedasi, et nagu oleks tohutu power taga. Ja suht sarnane, kui ma nagu meenutan seda aega, siis suht sarnane tunne on siin sees. Küll aga ennem kui ma ei ole seda autot seadistanud, ma ei ole nagu sealt välja midagi pigistanud ja mingisugust sellised ekstreemsed teste teinud, kiirendusteste ja isegi mitte kurviteste, siis ma ei oska teile veel midagi rääkida, aga Lauri paneb praegu autot juba kinni ja kui auto on pingis kinni, siis ma hakkan vaikselt toimetama ja loodame, et probleeme ei tule. Iseenesest auto on lihtne, vabalt hingav, kahju, et klient soovis seda süütesüsteemi jätta stokiks, sealt oleks saanud. Tegelikult ma arvan, et sinna jääb ka mõni kilovatt ikkagi kinni, aga kui sõidad, siis hääl on õige ja see tunne ja selles mõttes, et see ei olegi oluline, et kas ta sõidab Porsest mööda, ta lihtsalt kui ta kulgeb, siis väga stiilselt, nii et hoian kursis, kuidas mul läheb.
jaoks on tulemus valmis tip-top nagu. Et mina olen rahul, jätame auto seisma. On vendid kinni, et saaks natuke rääkida. Põhimõtteliselt see auto teeb originaalis tehase andmetel 147 kW. Ja mina sain praegu hetkel mootorist 150. Mis on tegelikult väga eeskujulik, see mootor ei ole kõige värskem, ta natuke suitseb õli ja tundub, et klapisääre tihendid on läbi, sest et alati ta hakkab suitsema siis, kui käiguga pidurdada. Aga lõppvõimsus tundub, et ei mõjuta ja graafik näeb välja, nagu üks M3 graafik peab välja nägema. Ma ei saa midagi laita ja kütuse segu poolest ma jään ka rahule, praegu vaatan siin, et mul on kaks long trimmi pänki siin eraldi ja kogu seade on nii täpne, et põhimõtteliselt siin on mingi 1% või 0,5% mingisugust korrektsiooni, mis on ideaalne ja võtame otsad kokku ja lähme tänavale vaatame, kuidas ta sõidab. Lauri lubas rooli minnast ja mina istun läpaga kõrval ja vaatame, et kas käitub eeskujulikult, saab põhja kaasiga lasta natukene. Päris palava nende vanade autodega. No nii, me oleme siis Bemmi roolis. Kuidas on? Tule sulle siis. Mis? Kuidas tunne on? Väga. Lõpuks ometi M3 roolis. Vaba tingata mootore. Vaba tingav M3. Ma teengi logi tühjaks, et siis... Kergas. Jah, noh, selles mõttes oma vanuse kohta on tegelikult täiesti tippen-toppen. Ääl on siuke mõnus ja mina olen muidugi siin praegu üleliigne, ma kaalun üle 100 kilo, kui mind ei oleks, see oleks päris hea kogemus. Koormuseks. Jah, mul load, jah. Mina vaatan siin seda logi ja asju ja siis otsime siin vigu ja kas on või ei ole nüüd sellepärast, et homme sõidab see klient selle autoga juba Saksamaale tagasi, nii et me ei saa nagu lubada, et me hakkame pärast tule korra läbi ja vaatame üle ja auto läheb ja ongi kadunud. Tuleb järgmine aasta jälle Eestisse külla, siis kuuleme, kuidas on läinud siia maani. Aga noh, anna minna. Sellepärast on, et selle paukumist pole vaja. Niimoodi liigub jumal hästi. Huvitav, miks ta korraks nüüd pealtas enne. Ma proovin osali selle koormistele väike. Mina vaatan segud asjad, kõik on super luks. Sa oled sõit mõnda aega, kui sa tunne on. Tahad endale ka või? Muidugi tahan. See on üks paketlist autosid. Ja päris kallis lõbu osta. Paraku küll, jah. Aga mulle ka meeldib tegelikult. Ta ei ole nii kiire, et oleks ebareaalselt. Nagu läheks näpust ära, turborõhk tuleks. Ta on sellane kogu aeg tunned, kuidas palju kaasi paned, niimoodi läheb. Täpselt, see on kiire. Ja vabalt ingata küll üldse. Reguleerida kogu aeg seda, mis sa tahad. Sa põhimõtteliselt jalaga reguleerid, mida sa tahad. Ja see oligi minu ülesanne, et see Altech aju pannes, et jääks ideaalne pedaalitunnetus, et ta sõidaks, ta oleks ekonoomne ja samme ei rikuks ära nagu seda BMW-d, et ei lähe hommikul käima ja siis turtsub, plärtsub ja kõed ei liigu ja tahmab ja vaid sellised asju ei tohi olla. Ja noh, mees läheb Saksamaale, toob sõbrad ka kohale. Tahaks teise M-modeli ära proovida. Äge. Sõidame siis oma baasi ja võtame järgmise auto ette.